Ta un skol sekundario pa studiantenan, eigenlijk hóbennan entre 16 pa 25 aña i nan ta pa entre 16 pa 25 aña i nan ta hóbennan ku kapasidat diferente. I esei nos ta un skol sekundario i aktualmente nos ta bezig ku un awareness week i durante awareness week nos tin diferente eventonan i evento ku nos tin aktualmente ta nos ta bezig ku un art class i pa djabièrnè awo nos tin un feria i un expo di arte, no, sorry, ta 20 di mei nos tin un feria i un expo di arte. E ta di 5 or di atardi pa 9 or di anochi. E ta bai ta na sentro di bario Dakota i tambe nos ta bai tin un open house. Esei ta bai ta djasabra awo di 6 pa, no, di 2 pa 6 i esei ta bai ta aki nan mes na nos edifisio di Mochila Kreativo. E edifisio ta net tegenover di Botica Oduber, banda di Gispi, i nos ta bai tin diferente tayernan di nos bai tin diferente tayernan i tambe nos ta bai tin benta di kuminda i di snacks i bebida pa asina rekaudá fondo pa nos skol i tambe por inskribí pa asina por tuma parti di nos skol tambe. Pa djasabra awo e open house ta i e ta pa e meta eigenlijk ta pa sera konosí ku nos fundashon i tambe ku nos skol i tambe nos kier pa e mayornan por bin wak i por ta tambe inskribí si nan ta haya ku nan ta haya ku e skol ta un skol hopi great, pasobra eigenlijk nos tin diferente kosnan ku e studiantenan ta hasiendo di arte. E ta un skol a base di arte, dus eigenlijk nos ta eduká e muchanan a base di arte i e ta hopi great pa wak. Dus mi ta invitá full pueblo di Aruba pa bin wak nos, bin nos feria i expo dia 20 di mei, djabièrnè awo, i tambe pa e open house dia 21 di mei, djasabra awo.